Hasti kena hino tabu jani bodolok gerak lainnya bagai jongmari keplaingna bagai kokpiri tongu joto hasti ni tengereng bodolok no. Shalbrum tipramo tabok bubagrani kokpiri tongu kami amzai rogo. Abahagina 26 Asrambari constituency bai khobjak shalka champa charawo bubagrani kokpilaika sacrifice rally khai borok kebang no. Asali kokpir mungo tuidulka YTF ni adong Prosper Debarma. Logio tangi marjaka MBC borom gerak sodagor koloi tibin murasing khobai juda adong ro. Koktoma Troy Buskango borom gerak YTF ni adong shaka jerok tabukbo bubagrano puitu chayako chobano buisiwi manyako borokno jora tongsani thancho phai tofano fyogna koimung narkha. Le hambai mari wo nong nong ni media person nong te nong bo belai khai bisi ketale hamsek ma lam sogo sini asram bari wo sung tini 26 asram bari ni kaisa bisi purbo champa bisi sungara dur to dur khlai sini bobagrani thanchani kokpiroi tongo te sini tiprasa muthangjana bagai sini tamonang sini o thanchani mari wo phainani bagai sung jotono kobuk tongo sung tini ro sini je o sini dur to dur campaign no sini ro tini phai suno yak bo yak mili pheka sini borom gonang MDC sodagor koloi te phai manjak pheka sini tipramo thani dynamic leader David Murasing yani logi tongo sini asram bani block committee ni president borom gonang komit te yani YTF ni president muchang sabi debuma sungnadi baksa angkai bisi ketalo salayo nunglayo baksa ba mia hobongale tini sijai simai ko amti hang tongo haipano sung tini tipramo tharok tini je bubagrani warriors rok YTF rok TWF rok sung kebo nilakha noga asugo tongya mo mas pilan dinebo mo bisi ketalo dinebo sini bubagrani kokpi mani sung thagya sung je jotokhon ponto sini thanchani marini je bubagrani je nahar mongma yasak sini mo kokpi mong piron tongnai sung kun dino bathagya abono tabu ang sanamu sung kobang ma takbo sini bubagrano puitusa yatongko sini bubagrani thanchani marina hamje yatongko sini geta tribalono buji yatongko sini tiprasa bahage yok sanai bujiyako aborong nang sanamu sungo takbo jora tongko nong yago sung takbo thanchang lakhai sung amo hai national party no sung mesenoi sini je survival sini existence ni sini tiprasa ni hukumo mukumo banchina bagai sung takbo sanamui mangko sini jaga ang abono kobungna musungo je takbo phayako borongno phainani bagai Asli solin tongo sung 19 hoti segment 19 December hoti segment ni ngai tini tingko 1st January 2023 ngai siri mo door to door campaign continuous solin tongnai jotokhon ponto sini demand state central government go siasa ponto sini mo door to door campaign cholin tongnai